Mu ntumbero yo kwigina imyaka 2 irangiye, abakenguzamateka barangura neza imirimo bajejwe, baragize urugendo mu gisagara c'Ikigoma muri Tanzania ku magenekerezo ya 23 na 24 Nyakanga no mwaka. Urugendo rw'abo bakenguzamateka mu gisagara ca Kigoma rukaba rwari rurongowe n'umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera, ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, icegera ca mbere c'umukuru w'urwo rwego Nyakubahwa Denise Ndadaye, n'icegera ca kabiri Nyakubahwa Siriyake Nshimirimana. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo nawe nyene akaba yari yifadikanije n'abakenguzamateka muri urwo rugendo. Ku munsi wa mbere w'urwo rugendo, kw'igenekezo rya 23 Nyakanga, abakenguzamateka baragendeye ikibanza c'iratiro c'i Ujiji, aho abazungu Dr. Livingstone na Henry Morton Stanley bahuriye. Bakaba barasiguriwe idonido ry'ingene ico kibanza c'iratiro cabayeho n'ubuzima bw'abo bazungu. Mu nyuma yaho, abakenguzamateka baciye bagendera ikibanza c'ahariko hubakwa ikivugo gishasha c'Ikibirizi, aho nyene mu gisagara ca Kigoma. Muri ico kibanza bakaba bariboneye ingene ivy'uburovyi vyifashe, aho mbere hari amato menshi yunguruza abantu n'ibintu vy'ibidandazwa. Ivyo bidandazwa bikaba bija canke biva mu bihugu vy'u Burundi, Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Zambia. Ku muhingamo w'uwo munsi, abakenguzamateka bakaba barahuriye hamwe mw'itongo Garden Hotel kugira basangire akarahuri, aho mbere n'umukuru w'intara ya Kigoma Nyakubahwa Tobias Andengenye n'izindi ndongozi zo muri iyo ntara zari zahishikiye. Nyakubahwa Tobias akaba yarahaye ikaze abo bakenguzamateka, yongera arashima cyane imigenderanire myiza no gufashanya bisanzwe biri hagati y'Abarundi n'Abatanzania, aca yifuza ko vyobandanya bitsimbatazwa. Bukeye bwaho, kw'igenekezo rya 24 Nyakanga, abakenguzamateka bari kumwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo, bazindukiye mu rugendo rwo kwinonora imitsi berekeza ku kibanza kiriko cubakwamwo ibiro vy'ubuserukizi bw'u Burundi, konsila mu rurimi rw'igifaransa. Bakaba mbere baciye bahakorera n'ibikorwa rusangi bigizwe no kwegereza umusenyi aho bavangira beton, no kwegereza beton ahariko hubakwa inkingi z'uruzitiro rw'ivyo biro. Idonido ku bijanye n'intumbero y'urwo rugendo rw'abakenguzamateka mu gisagara ca Kigoma, ibibanza bagendeye n'ivyo bahabonye, mukaba mubishikirizwa n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka Nyakubahwa Siriyake Nshimirimana. Ahanye turi mu ntara ya Kigoma, ndetse turi ahariko harubakwa ibiro by'ubuserukizi bw'igihugu c'u Burundi mu ntara ya Kigoma. Tukaba rero abakenguzamateka twatowe ku kiringo c'u mwaka wa 2020 gishira mwaka wa 2025, twatanguye ibikorwa twatorewe itariki 20 z'ukwezi k'umunani mwaka wa 2020. Mu kwezi k'umunani rero twari dukwije imyaka 2. Muri rero twavuga duti burya hanyu umuntu wese uko amaze umwaka arahimbaza isabukuru y'uko amaze uwo mwaka. Rero turi ngaha mu guhimbaza isabukuru igira kabiri y'ikiringo twatorewe. Tuba twayigize itariki 20 z'umunani, mugabo kuba vyahoranye n'ibikorwa bitari bike. Twashimye kuza muri ntara ya Kigoma kuko igihugu ca Tanzania murabizi n'igihugu kibanyi, katari igihugu kibanyi gisanzwe, ahubwo n'igihugu kigenzi, n'igihugu c'abavukanyi. Tuvuga duti reka rero dutembere tuze muri ntara turabe ico baturusha, turahura ubwenge, ndetse habemo n'akaryo ko gusamara. Nyene iyo umuntu akagira isabukuru agerageza kuryoherwa. Duhitse ngaha rero mu ntara ya Kigoma twagendeye ibibanza nyamukuru bibiri. Twaragiye Ujiji aho Stanley na Livingstone bahuriye. Twasanze ari ahantu hatunganije neza. Murazi ko twebwe mu Kabezi dufise aho abo babiri bahuriye, mugabo dusanga ahanyu bafise intunganyo isumba iyiwacu, kuko bobo hejuru yuko hari ikimenyetso c'aho bahuriye bareje baranahubaka, bashiramwo ibiranga akahise ka kano karere. Ico nico nicambere twovuga yuko twahakuye gikomeye. Tuvuga duti twosaba natwe ubushikiranganje mu byo bujejwe harimwo ivy'ingenzi ko botunganya neza kirya kibanza cyo mu Kabezi, ku buryo abaje basigurirwa neza bagaheza bakavaho batahuye. Ikindi novuga nuko twahungukiye nuko twamenye burya abantu benshi bazi ingene ubucakara bwaheze. Abantu benshi bazi ngene ubucakara bwaheze, ariko twarahasanze umutama dusiguriye neza ngene ubucakara bwaheze, ko Livingstone nawe yafashije kugira ubucakara buhere. Azana ikindi ciyumvira ati aba bantu dutwara hariya ntacyo twuhungukira, twokunguka ahubwo tubakoresheje baraha iwabo tugatwara umwimbu wabo. Ubucakara rero bwaheze muri iyo nzira. Ico n'ikindi twahungukiye. Ikibanza kigira kabiri twagendeye ikibanza bapakiriramwo amato apakiriramwo. Twarabonye yuko ari bujyanye kugira ubwato bukomeye butwara ibintu byinshi, si ngombwa ngo bari ubwato bw'ivyuma bw'iki. Twabonye ubwato butwara amatoni 100, 120, niko ikomeye cyane. Hama rero turavuga duti na twebwe bwabo ndibidanazo biza biraca mu mazi kuri ikiyaga ca Tanganyika tugisangiye, byoshika i Burundi kw'ibeyi ntonya, kuko uko ipakira mu makamyo ajya amakamyo nawe agurwa amafaranga akanywa ibitoro, ariko ubwato bunywa bike. Urongoye intara ya Kigoma yaratwakiriye, urongoye umugambi uri ku butegetsi CCM yaratwakiriye, naye twagize amahirwe yo kuzana n'urongoye umugambi uri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD, we yaje nk'uwo twatowe hamwe. Murazi ataraja kurongora umugambi CNDD-FDD ko yari mukenguza amateka twari dusanganye. Rero nta kuntu twari kugira umunezero w'imyaka 2 tumaze nawe atarimwo. N'akaryo rero kumushimira cyane, kuko muri runo rugendo yaratereye cyane kugira ngo rushoboke. None kw'izina ry'abakenguza amateka bose twatoranywe, n'akaryo kumukengurukira. Nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana aravuga kandi intumbero y'ibikorwa vy'iterambere rusangi bakoreye mu gisagara ca Kigoma. Hejuru rero yo kwiginana ivyo bibanza bibiri twagendeye, tukiginana, tugatembera, tukaja mu masoko, tugasuma. Ahanye aha turi, aha ni mu Burundi, nubwo turi Kigoma, aha ni mu Burundi, ko ni kibanza c'u Burundi. Ikaba turiko turubakamwo ibiro by'ubuserukizi bw'igihugu cyacu c'u Burundi aha mu ntara ya Kigoma. Murazi mu Burundi twashyize imbere ibikorwa rusange. Uyu munsi ku munsi wa gatandatu nta kuntu twari kuza ngo twaje kwiginana gusa ngo tugende tutaravye ibikorwa biriko birabe igihugu kiriko kirakorera aha iwacu kuri no buserukizi bw'igihugu c'u Burundi aha mu ntara ya Kigoma. Nakaryo rero kwifatanya n'abakozi b'ubuserukizi bw'igihugu c'u Burundi aha mu ntara ya Kigoma, kugira ngo natwe tugere tugize ico duterereye, duterera amaboko, dutera ivyiyumviro kwiyubakwa ry'iyi ngoro. Nababwiye yuko ari ingoro izoba nini, kuko igizwe na etage 2. Hazoba hari ibiro ubuserukizi bukoreramwo, hakaba hari n'igice abashitsi bazoba bagendeye ubuserukizi bazohora bararamwo. Rero twaje kwifatanya nabo kugira ngo tubatere intege muri ya ntumbero yuko tuvuga duti iterambere ry'igihugu riva ku bene igihugu nyene, kandi bose bashira mu maboko. Naye twaje rero guterera. Murakoze.